лерттийр ду вай. Элдан бу. Муха ду аьлча, хьаптар-матар болчу ойтарнаш бу, алдарваьлла имам шуна тӀаьхьа элстинчу хоттийчу тойзанаш бу, тӀаккха Шелахь тур диттина, хьан мохк бохург тур диттинарш бу, тӀаккха Айсетан 180 деши делла хьаяьккхина тхо а ду, хӀорш Шайх Мансур тӀаьхьа хӀорш бу, тхол хьал. ХӀунда бу аьлча, Шайх Мансур кийра хӀорш дӀавеана ву тхо долчу. Иштта хӀорш кхетта ду-кх вай. Юха тӀе бетта хьама элира бара, тхо мичахь ду аьлла. Хьан ден дас биттина мотт болчу рогӀ элира бара, дон меттиг йолу юьйш элира бара. ХӀинца вайца хила везаш вала, хила массо а деза, хила везаш вала, вайца вайн дика а волуш, дика накъост ву, йист дика хуьлуш ву, цигара ваьлла молла а вайца ву, тӀаккха малхо вайца ву, вай массо а дика а ду. ТӀаккха вай милаш хьалаьлла, тӀедоьлла хан юй, тӀедоьлла хан, вай салават ца иштта, тӀехула ду вай. Дика ховш ду. Хьалаьлла, милаш яхха. Яхха. Юха кегар яхха, хьаллохуш яхха. Хьане хьал доьлху вай, я цига дӀакхочуш, со хьара ма. Гена ду вай, 8 километр гена. Салават йодина? Йодина салават. Абсолют, Султан, абсолют. Широни сама. Исраил. Ассаламу алейкум, Жуьрда. Хьо дуьнен чохь волчу хенахь нахана хьо уметтиг хьо велахь, хьоьга цхьа белхало еза элира цо. Ах, барт яхкайра, хӀуккху куьг араделира. Ша куьг дӀа а лецира, шен куьг хьалдӀа а хьаьвзира, цо куьг чу даьхьира, барс ваьшна бахара, и куьг шира хьаьвзира, бохура, шен пенсра. ТӀаккха Дуьрди, хӀара КъахӀарм-Хьаьжи, хӀокхузара хьан Ӏумар-Хьаьжи, берриге хьаьжаш ду хьуна, цхьацца пачхьалкхашкара а ян кечдина нах ма хилош ду. Тахана хӀокхунна тӀедахкар вайна зиярт ду, Дала мукъалахь. Дала къобалдойла массеран. Звук тӀе тоха. Ложить я ца. ХӀара музыка дика йо. АсалгӀер юрт гой кхуза, Ӏели? АсалгӀер юрт. Правее, о, там я, вообще. О, машинаш гой шу. О, машинаш гой шу. Иш оцар хьай. А? Неби мел чу Ӏачу. Неби вот чу, он чейме. Чейме он ду. Кхо дӀа а дахана юха гене а хетта хьадийр. ХӀунда аьлча цуьнниг йогӀур ма ю, а? 50, 50. Газ юха. Это ваххабизм. Это яд, который разрушает основу ислама. Да пусть Аллах Таала сохранит нас от этого пятна. Шун Делан хайр шун бах, цо, оццул гергара стаг ву, хьадаьхкина шун хьаьжцӀа дахана санна, цунна мел кхайкхал хила. Делан хайр шун хьадаьхкина. Человек для выступления представляется заместителю редактора. Иман Хьажи шайха су хьалха суц бит умицани, хеб торакъат кошки була, Умар ибн Илалда, Абу Дахаб Жусала. Республикасул газеталла хьалтӀуличи хьисабалда дида гоцин дахаб Абу Жусаларван, тахаб цибиан ецаги, шайгурехлу, Гитлер, Къадирия тӀарикъат, тӀарикъатал дирахъана Хасмахьан Хьажица абуна, хикалла абиги абуна, битӀаракъ имах китлуна, Къадирия тӀарикъатал хиги, амма журналистика сабукъизи. Хьанже цо чачаназу гьорбе биругехлу, дица цо кӀингурай гӀусахкиамила. Чачаназ дихун. Дорогие братья мусульмане из Чеченской Республики, вам большое спасибо, что вы разделили нашу самый радостный день в жизни андийского народа сегодня. Это, когда трудный момент, мы знаем, андийцы и чеченцы всегда рядом были, будут, надеюсь, иншаллах. И мелкие вот эти вопросы, которые сейчас возникают из-за каких-то групп там, и вот время же такое, сейчас нельзя общий народ, вот чеченский, как-то вот, как преподносят российские средства информации, это наши братья всегда были. Поэтому вот я хотел бы к чеченским братьям, у них сейчас такое положение, я знаю, у них средств не хватает, им самим надо помочь. Они, я 100% уверен, могли бы и свои издания, свои газеты, через средства массовой информации и Кунта-Хьаджи, и Умар-Хьаджи Шайх, вот, для будущего поколения о них говорить, рассказывать. Поэтому я знаю, какое отношение средств массовой информации к чеченцам. Тоже знаю, я был инициатором, когда «Нурул Ислам» газета издавалась на национальных языках. Еле-еле с трудом мы первый номер сделали, благодаря муфтию Чеченской Республики. Оттуда журналисты приехали и первый номер посвятили на чеченском языке. Сейчас заглохла эта газета. Единственный повод, что мог, это на чеченском языке. И это тоже о многом говорит. Поэтому нам тоже надо и с чеченской стороны, и с нашей стороны нам свой орган, который мог бы вот нашего Кунта-Хьаджи, уважаемого такого устаза, о котором легенды ходят, и нашего Умар-Хьаджи Шайха, молодое поколение абсолютно ничего не знает об этих наших очень уважаемых людях. Поэтому я со своей стороны, я ничего такого особого обещать тоже не могу, но у нас в планах есть. Сейчас люди подошли, к сожалению, это не андийцы, это подошли аварцы, хотят издать книгу о Кунта-Хьаджи и последователях. Иншаллах, мы надеемся, есть среди андийцев тоже богатые люди, хоть они скрываются, хоть они не выходят, но есть у нас не меньше, чем у других. Мы надеемся и книгу издавать, и своих людей показать. Потому об андийцах есть то, что у нас осталось. Это единственное, на наше счастье, это доброе имя тех андийцев, наших предков. А у нас, к сожалению, мало что осталось от тех андийцев. Давай возродить наши традиции. Давай мы будем достойными сыновьями и продолжателями славных предков наших андийцев и наших братьев чеченцев тоже. Баркалла. Спасибо, баркалла. Слово для выступления предоставляется имаму мечети селения Анди, уважаемому Атаканову Вахитову. Имам Атаканов Вахитову. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дикка салам хилийла хьалха. Аллахьас салам шайкину шада. Нужат амраб гали, хабраб зиярат, Ӏаза-Ӏазар даражал де бахине хьабеги тӀадеӀаду Аллахьас. Иман шулашаги, гуйн кицикаги, ризкъ хьарзашаги, мурадал тураги. Ӏанда дерил жамаӀат жакъа кутакалдач гурхьарал руго, рахьимахуллах, Ӏумар-Хьаьжи шайхасул хабалде зиярат хьабу нужрач яшукъ. Хьесул баракатнике ва хазу бачунек кӀелашле даим таги. ТӀадеӀану Аллахьас яшул жамаӀат. Хадумник данде шулахьаб, жакъа Ӏадин Аллахьасул ва мурад буго данде шесул, тӀолго бусурбаби данде шин. КӀалал вараг. Вукхига Ӏумар-Хьаьжи шайхан укъа дуьхьа, юца цо кхомукъа намаз мутаӀаллизир уже. Ӏанду гӀайшшиялъул кхуьарракх халда, азар миӀралъул Ӏулам хиялда, ӀатӀида куцалда жаниб хи цӀура, Ӏандира со буго шайх вижара. МугӀразул Ӏадамаш чахьар абулеб, Ӏодал хи даругаш къилбахир тараб, КӀалзул калалаллу машхӀур хи бугеб, Ӏумар-Хьаьжиясул наслу ду русул. Шайх Ӏумар-Хьаьжи хӀиссул хӀунарал, наслабаз ирца кхерацараб росу, хӀесна караб чиракх кунчӀи меседил, Ӏасрабаз цӀунараб Ӏагараб Ӏанди. МашхӀур хи цӀиккарал, устаззабазул, тӀарикъат босарал рахьмауллахӀов, Ӏанди вилаяталлул диниял вакил, даим бохху тӀила ростал мухӀрухун. Хьесул баракаталъ бакъуллан нуралъ, валгӀизе хьабураб Ӏандира со, Ӏумру хӀетте Ӏалаккхезе хьадурал, бахьазаца цӀураб шайххил шахьар. Россия паччахьас хьукмги къодун, Сибирал тӀе витӀур унамехаца, أنت أدركتم بالكتابنا خير من كثير من بلبك. Магомед Узархановичу, пожалуйста. Ассаламу алейкум, Антадил жамаат. Ассаламу алейкум, Ичкерия Республика. Ассаламу алейкум, Ингушетия. Ассаламу алейкум, ракъ соял, ниххел башхадил жамаат. Ассаламу алейкум, Антадил русо. Инса, киназаго бичиза абила урус мацалта. Сегодня в этом торжественном зале, который созданный руками народа, андийцев, вот посмотрите, сверху до внизу до ворот. Народ, когда хочет, может делать всё, что они хотят. Я специально не был здесь ни разу. Отправлял своих заместителей и других людей. Посмотрите, в чём нуждается наш Умар-Хаджи. Что здесь, Андах? Вы прекрасно знаете, селение Анды один из лучших селений нашего района. Селение Анды один из лучших селений нашего Дагестана. Селение Анды один из лучших районов селений нашего соседей Ичкерии. С ними считаются, с ними общаются, с ними вместе идут. Почему, в чём дело сегодня? Почему раздор среди народа? Почему раздор среди братьев? У нас нет врагов, друзья мои. Сегодня шайтан, шайтан пришёл нас разделить. Все мы братья во всём мире, в Дагестане, в России, везде. Аллахом дано сегодня жить до конца своей жизни, до судного дня. Он ничего ни у кого не спрашивает. И учтите, судный день, там он будет спрашивать у всех. Братья мои, вы знаете, что 10 лет тому назад Анды 2500 лет, как они провели? Вы прекрасно видите сегодняшнее торжество. Каким мощным уважением нашему тарикату, нашему Умар-Хаджи устаза, нашему религиозному делу они отдаются. Я бы хотел бы сегодня здесь во всеуслышание сказать: развалилась Россия, развалился СССР, развалилась Россия. Мы здесь должны его держать. Андинцы, дагестанцы, Кавказ, мы не должны никуда уйти. Мы с Россией должны быть едиными. Потому что Расул Гамзатов сказал: мы просто, нас Россия нас взял недобровольно, но от России тоже мы не должны добровольно уйти. Наш лидер Хаджи сказал, когда сказал наш брат, министр культуры Чечни, мол, на чужом счастье нельзя дворцы строить. Я вам скажу, дагестанцы потихоньку строят Россию. Но они, чеченцы, по своему пути пошли, они по-другому поступили. Но мы всегда рядом с вами, друзья, братья чеченцы, и религиозные лидеры, и все. Если горячие головы и России, и Чечни хотят войны, народ 95% войны не хотят. Мы здесь приютили, особенно Анды, Гостихе, Гагатли, Ансалта, во всех селениях, когда была беда, больше беды получилось Гатийский район, больше беда была. Я думаю, сегодняшнее торжество, сегодняшнее видение вот здесь вот, вот это говорит: люди, соединяйтесь, объединяйтесь, единство только сила. И религиозные лидеры, и закон, и шариат одно говорит, одно говорит, друзья мои: живите красиво, хорошо и весело. Сегодня я хочу сказать оргкомитету спасибо. Спасибо тем, которые сюда приехали. Пусть будет вот этот ГАИ, который сюда вам сделано, Алданов Руслан будет ваш. Все братья видны. Вам спасибо. Здесь счастье, здесь любовь, здесь видение. Пусть люди, братья, живут во всем мире красиво. Спасибо. Спасибо, Руслан. Хьурматий мажари. Васфу, кина забахара, кина микрофон, трубе, силга, бугунги, иса ростар мавруху микрофон, трубе, кина бугунги, Просто баракату, я купету дастар, танда букана назму. Бу табазет чумараб, ласна сабил пас адаб, хевелан наказ бачу, биххула андирачу, Евростал орок хаби, айгирар калан юго, калги аххибачани, хадурар куллукине. Востал айда бузет, шайхесту хабада, халкъашка кириккара, дуа алхьамду цалун, востал жалгу адамал, адамлъи чорхот лугел, чара хара бакалда, хьалай Ӏимер латхьумел. Хова вокку тохьижа, умматашка бицунеб, бади ваӀи цогиги, цо ца дасса бахчичеб, яса вежур хьайбатал, тарих мехури чӀумулел, Ӏагалхи тухумалда, чӀегӀи тӀарккеза течел. Ежи магир ӀатӀихи, мачӀин бечет коткалеб, вайруги хьарзаки, кугацу цацурал. Хаваярхи бацари кхадари хурал, бусалхи ганчӀин тӀара, югахи тӀадуртина, тӀагӀурахи бакалда, басухи мункхидалай. Евростар Ӏумарисес, лагӀур шарин кунана, мурица разул цӀарал, хоразук Ӏумар хана, хаириса ханжаярал, хочада кхвадин цӀарал, бахьаза шарин цӀурал, Вос хӀумгатур Ӏамди. Хаб, мажлис ланжабашук, ани вачаразе, баркала виктор. Жизнь и навсегда. Сегодня мало, что мы дружим здесь. Это мало для нас на этом свете. Дай Бог на том свете, чтобы мы все встречали, как сегодня в одном месте. Большое вам спасибо за то, что нас уважали, и то, что нас уважают, друг друга мы уважаем. Дай Бог, чтоб баракат был на нашу семью и на наш народ, и на наш ислам. Пускай расцветает изо дня в день. Кхузахула чекхваьлларг Делаца Ӏамал кхаелларг хила бац, вай нехан хабарца. Чекх ца валуш верг Ӏеса хилар хила бац. Хьур ду кхинца. Вуно Ӏеса гучуьра кхо. Далла, амин. Ӏела хьо хир вац? Ӏела вайла. И самый вершине лес. Вац, наоборот. Самый вершине ба. Дела. Дохк дерчка. 94. Ай, умха, хьал йохана. Чу, чу, чу. Некъ дика хила шу бахьана оцу. Хьажал къамел деш вогӀу, хьо ваша зерате, доккха зерате вогӀуш ву. Бакъдерг дуьйцуш ва? ХӀа? Бакъдерг ду-кх и. Хьо муха хала а таза хьал девр ду вай дукъа. ХӀунда аьлча Ӏелин дийцар хир ду цунах. Ӏели, кхин гена бу лам? ХӀа, хӀинца хьалкхочуш лаьтта. Хьо аьлла, 100 метров прямой хилла вай, хӀинца 30 хилла. Давай. Суна. Я, гений. Шу ламаш дина хьалдевлла дарий? Хан юй шу? Вайна шийтта. Дала. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا ولأخواتنا محمد من أحياء منهم والأموات. اللهم لا تؤاخذنا بالفرجات الماضية وسبح أمورنا في الحال والاستقبال والصالحات في أبواب الخيرات. اللهم ارزقنا عيشا بلا بلاء ودين بلا هواء وعمرا بلا رياء وجنة بلا حساب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين والمبتدعين والفاسقين والمرتدين. آمين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا نحو رضاك، وصل على من أوتي وعلى الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر وآله وصحبه. إلهنا يا ربنا واعف عنا. اللهم احفظنا من جميع البلايا. اللهم احفظنا من كل هم وغم وزهرة وحسد وكرب وإرهاب وشر المعايشين والخوف والقتل. اللهم اصلح شأننا، اللهم اصلح شأننا، اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بين جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين ما بين المشارق والمغارب، فإنهم عامة. نسألك أن تزيدنا علما نافعا، اللهم زدنا علما نافعا، اللهم زدنا علما نافعا، اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما زكيا. اللهم ارزقنا عيشا بلا بلاء ودينا بلا هواء وأولادا صالحين يا أرحم الراحمين ولنا يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح شأننا، اللهم اصلح شأننا. اللهم اشرح صدورنا لعلمك ولمعرفتك ولحبك ولرضاك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الفاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Дуьнен тӀера хӀара ду ца баьхча беза ван. Юрт хилла боху кхузахь. Хар, хар, хар. فاتحة. Чу даха дезаш ма ду. Шен площадка. Валам, вот цалу. Адулай, доӀа ахь дехьа ламазан, дерриге юкъа лоцуш дина. Икю. Хьо меттах ма ю. Хьо вахна ила. Хьо дойга чекхвала, айру коза рерге ю, ну там. А? Клянусь, верю. Ай, чекхвача. Вала. Хьадеза. Хьел хьажла, хьаву. Йоккха схьа вала, ца вала. Аккха 100 метр лахьа висина, тхо кхин а лакха хӀокху еза меттигаш ю аьлла, хӀо вайн тӀехула гуш болчу хӀокху зерат лам тӀехь дона. ХӀинццара Ӏусма хӀорш дона хаза вайн массарна тӀера дона, вай доьхуш ламаз дина вахьа воьссина ву, Дала массеран зерат къобал дойла. Амин. Аккха хӀара хӀокху тӀехь дона, дӀаязъяр бахьанаш хӀун дона аьлча, вай кхуза хилар, вай лелар билгалонаш ю и. Вайн тӀаьхьарчу тӀаьхьенна хаийта, иштта вай лелла меттигаш ю, тӀаккха зерат дина меттигаш ю. Дала тӀехь беркате йолуш хила. Амин. Бакъ ду, Ӏела Хьаьжи оккхуза хьалаваьлла дика а дара, Хьаьжа цӀа вахана. Ӏусман, хьавола. Хьаьжа цӀа вахана стаг вара. Ну, тетани? Тетани. Ӏела Хьаьжи хьалаваьлла дика а дара, 100 метр лахьа висий, хьалха хадо зерат дона, даз дисин цуьнан. ТӀаккха. Прическа нормальная. Прическа нормальная. А давай. Мел хаза яра вай. Вукхара вала веза. Турпа вукхара вала веза, бах. Турпа. Вукхара вала веза, бах. Сиха ма вала, Турпал. Ву, юкъа. А? Вахта валуш, мел къа. Юха вала, уьш хьала болай. Вер, вот а вала, вот вер. Хьо верш, верш. Ӏели, Ӏели, Ӏели. Вукхара. Хьавол ву. Хьарам дала ма. Ин таган ца бистар юнис турду. Ди а юх негатте хьавола. Дина ма дилай. ДӀабаха. Баха. Дела баха. Хамел, да, дӀабаха. Гуш бара дӀабоьдуш. Дела баха. А? Хьокхун дӀабахар кхун. ДӀабаха, цо гуш бара. Дела баха. Расстояние. Я илма я, 1 грамм. А, давай. А, давай. Ого, давай. Юху, юху, иштта ваьлла, вер. А, не, а кӀел тӀулг билчарна хьалавеччула, цхьа шеко ма яц. А буксовать леш. Ой. Хьажа? Хьа воху суна, витла. А? Витла. О. Хьала оьлуш. О, хууш ма дуй, валур хилар. Кхочу хӀунда хуьйцу аша, Ӏумар? А? Вукхо цеплять дечу хир ду. Ца валар ти бала? И хӀун ду те, дада? ЧӀогӀа карайни? Элементарный тайна хила хӀокху. Локъо дийца ма дит, амма лелдийча. И Ӏаш доцург дийца, и ма дийца. И ма дийца. Дела ваза. Али! Ассаламу алейкум. Салам далла сиягӀачи. А, салам далла сиягӀ ца вала хьуна цигахь. Ма дийца хабарш. Бакъ дацар иза. Бакъ ду иза. Чу клин тоха. Вала аса ара клин тоха. Ай, салам далира ас. Ва алейкум салам. Асия. ХӀинца ша салам далла, сиягӀ ваьккхина ала, я дочь. Хьавар, хьавар. Харц лаьцна сиягӀ ваьккхина уьш. Турпал. Йиснар кӀезиг меттиг йо, хьатӀа. Шаьш несхо. Эши? И сих балели, сих балели. И вогӀу вехьиз. Алхьаш! Аллах, чӀогӀа дика дагадеана хӀума да. Яла. Далла иштта ког билла мегар да. Ког билла да. Вайгара и меттиг жиммиси хьашеш чан ваьлле ван, хӀинца ваьлле ван, гай жим. Мел. Вайн массарна тӀера вай. ХӀинца дукха меттиг ца йисина Ӏадал вай. Цхьа жим, 1 сантиметр хьахирчан дӀашешина ван. Хьашерчал. Хьашерча коч ю я, да, тесил хьайир я. Хьашерч. Хьашерчал, хьашерчал. Хьашерч, хьашерч, хьашерч. Ха, ха, хьавеле. Хьавеле, хьавеле. А. Дукха хӀума куча. Ду. Ду. Коч ю, вон лет, коч. Да, оба, да, хӀел. Во, Осман. Вай, цхьа хьажал. Дела да сагӀа хьалухуш ду-кх вай. Да, да, сагӀа къобал, сагӀа дойла. ХӀинца кхин ца догӀу вай, хӀинца доӀа деш. ХӀинца массо а хӀума хьайна, вай, ша дерриге чу а лаьцна, дехар. А? Со дас хьан куьч хьайа? Везан Дела, воккха Дела, хьан везан хьан сийна яхь Дела. О, лела верг хӀокху дуьнено цо айхьана Ӏасал елахь, хьан дагахь цо кийраш хьан Ӏасал дӀа а яккхий. Амин. Хьан везалло сийлалло Дела, ахь хьайн дикачу еш дуьнен де ахь. Амин. Везан Дела, воккха Дела, ахь хӀокху меттиге тӀеэна хилла болуш болчу бусурба нехан тӀехь, царна айхьа делла хилла долуш долчу ийман тӀехь, хьан везалло хьан сийлалло тӀехь Дела, ахь хьайн даг хоржуш, айхьа къинхетам беш хилла шуьнца, хьан яккхий еш меттигехь. Тхо дерриге а декъала де а, декъала хилча тобанах тӀехь тхо юьхьӀаьржонах, шайтӀанах, жинах, зезунах, тешнабехках, адамийн массо а вочу. Амин. Хьан везан Дела, хьан воккха Дела, тхуна а гечде ахь, тхан дайшна, наношна, йижарна, вежарна, доьзалшна, тхан цӀийнан охӀланашна гечде ахь. Амин. Бусурба нахана малхбале корера, малхбузе корера, кхаччалц къилбаседа юкъа богӀуш болуш болчу Мухьаммад-пайхамар умматах болуш болу бусурба нехан барт цхьаъ беш царна массарна а тхуна гечде ахь. Амин. Хьан везан Дела, воккха Дела. Хьан везалло хьан сийлалло дуьхьа Дела, ахь оха лелориг хӀуъа делахь а, хӀокху ДегӀастанчу нохчашна тӀе богӀуш болу сийлалло дуьхьа Дела, диканца тхуна тӀера дӀа а эций, тхо цунах паргӀатдахар доьхур ду хьо, хьан везалло, хьан везан Дела, воккха Дела. Везан Дела, тхан дегнаш даде ахь, тхо реза волчу агӀор тхан дегнаш тӀе хьайна тӀе йо. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فاتحة. بسم الله. اللهم صل على آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Иза Зилу ю, сама Сайд-Мухьаммад юрт ю. Юха ала. Сайд-Мухьаммад ву, я Жамилов вер, Сайд-Мухьаммад вер юрт ю, и догӀу Зилу. Ю догӀу чохь, и сацаш. ХӀара Ашали ю. ДогӀу чохь гу, хьан дуьхьал хьан гуш егги, Асалхан вер юрт ю. ХӀара Риквани ю. ХӀокху чохь мичахь ю гуш? Меттахь хьахилар? Не, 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 хӀокху. Ага, гу, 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 гу. Таре Ашали гуш яц вайна, хӀокху Риквани нис тӀехьа чохь ю и догӀу дегӀа агӀо. ХӀара Риквани. ДогӀу Ӏаьнда ю, догӀу дегӀа, хӀокхара хьахилар. ДогӀу. ХӀинца хаза ю ши де. База цигахь чӀогӀа дика. Ю бохург дан а дац, кхечу пачхьалкхан стандарт яц цуьнан. Вай олимпийский яц, гребля, ерриг бу. Шестёрка, ша егги метр чу. Осма, ахь Тхо шиъ ваьккхина а ца хилла вообще. ХӀа? Ваьккхина. ХӀа, вообще ца ваьккхи, включить йина а ца хилла. Ахь дӀатоьхна включать ца дина цо. ХӀа, юха хьа а тоьхна, юха дӀатоха езаш хилла. Жабраил малайке ворхӀ фут ву хӀара. ВорхӀ фут ву. Жабраил малайке ворхӀ фут ву хӀара. До, до. ХӀа? Ваккхала вай, мала ваккхала. Дала мала, имам хир вашу. Мехкан имам муха хуьлу, ах еврей хилча? Мехкан имам муха хуьлу, ах еврей хилча? Чекхдала хьадаьхкина ду вай. Вай Дала мукъалахь аьлча хир ву-кх цунна. Дала мукъалахь. Кестта сан дуьйцуш хӀума ду-кх аса тӀаьхьа дона. Ламазан хӀума а тӀе, цу тӀе Делан ницкъ боккха бу, цу тӀаьхьа дона. Дала мукъалахь Ӏабдулвахьид хьажа. 41 кхуза те вен? Ӏабдулвахьид йохча оцу дӀахӀотта, нормально даккхийта. 41 ван вен. Оцу зерате. Хила дан ма деза, и зерат а. ДӀа а вахана. Беха а доьху, дӀа а вахана волу стаг, хӀокху Ӏуьйранна тӀе вон лелла чекхвер вара аьлла. Египет, Египет. Цигахь Мисре, и самый учение чӀогӀа йолуш, и Мисре, институт, Ал-Азхар. Цигахь тохара тӀе Дуьйцу бах, цунна сайна а гина, яздина дан. Тохара дешна бевлла болуш болу Ӏелам нах буй цигахь, и долуш долу хи дуй, египетцашна Нил ду. ХӀаъ. Оцу хи тӀе гӀо ло, буьйлалой паргӀат чекхбовлуш, это вот Ӏилма доккха хиларна. Внушение ю? Да. Ас муха хьуна, Ӏумар-Хьаьжа, де, и шен ладогӀа даш ду, и гӀаьхка Ӏабдулла, адам чӀогӀа неграмотный ду дуй? Мел деш стаг учёный вег вац, ас обычный учёный ма вуьйцу. Природный тайнаш разгадать йина вац. Дела вац, Дела вац. ХӀара вай кассета чай, перепечать дина, цигахь яккхалц ас хьуна дӀалур ю. Цхьа кассета белла, да? Вай тӀехь дерг. Соьгахьа лерина. Соьгахьа даьккхина цхьа а дац, соьгахьа ма дан дай. И полностью, и ча дика. Да. Хьажа, и шиъ иштта, иштта дӀахӀоттуш. Жима хьала а вале. Иштта. Слабо яц. Ага. ХӀара лийчина хи аьрдина хилча, юха эца дезаш ду-кх и ламаз. Нагахь санна ахьа бисмилла а даьккхина, ас нийят йи ламаз эца, хьо хи чу тасса, атта мегаш ду. Мегаш ду. Мегаш ду. Но это крайний случай. Крайний. Да. Ну, эцаш дика ду. Эцаш. Цхьа да вац. О, Хьажа Ӏабдул-Бар, и дуй кху тӀехь? Эцу лакхахь Ӏаш бу нах. Хьажа Ӏабдул-Бар, и ца шен хьаша ву, да, тхо? Хьажа Ӏабдул-Бар, хьалха хӀокхуьнца сторож хилла. ХӀокхуьнца сторож хилла ву и Хьажа Ӏабдул. Акхарш ву. Акхарш, акхарш, бӀаьрг баьлла ву. Ша ву ба. Хьалха. Вайн Дала ма вахь дона, хӀокху хӀунда дан дона, тахана дӀадаьлла ду аьлла хета. Кхина къурба вай. Меттигаш хьадаьхкина ду-кх. Дела реза хила. ТӀаккха тхан дай иштта тхуна хӀокху хьаша дукха лаьттина а вара. Тхо Элсинжар ду. Элсинжар тхайн моллай тани дона аьлла. Тайпана? Элсинжар ду тхан тайпана. Изо бан? 40 хир яри? Хир яц. 30 хир яц. 30 хир яц, я? 10 хир. 12, 13 иштта ю. 15 метров свободно. ХӀинца? Свободно. Чухула хьалдаьхна, хир бу аьлла, хета суна. Хьуна яхкина аба. Топ ца кхетий, дуьхьал экъа ю, тховм экъа хила бакъ. Коре тера ца ю, тӀаккха тӀехайча. Хьахвал вечу. Ха, кхин ца. Но угне тёха. Мича угне? Но угне эцце шина. Ош чуьйраш. Ӏаш хӀокху Ӏаш. Аллах хикмата хили. Хикмата. Дела ма мохшна бау. А? ХӀокху чохь даьхни, хӀума дирза. Нах. Богатый нах шайн дика здание йоьчу хилла, у богатых свои причуды бохуш. Ёлканаш, ёлканаш яц. Ёлканаш, ну. Йина хьо, и ша егги. Яц, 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 яц. Дела да яц, эр яла. А, и дерриге вай хьан долуш. Ну. О, гини хӀу дуй? Берёз дуй? ХӀу дуй? Да, берёз, красная берёз. Иза ду хьуна, до город. Итум кхал район, шаьрки ю. О, скал. Цига йолуш. Хьул йини, хьул скала ах яза хурчу. Я сен йолуш. Скала тӀе ма хӀу дужу. Масана ю иштта. Цхьан хенна юкъе. Язир ма я. Ха, хӀо меттиге хьабаьхкина гидаш болуш. Е хьал хьуна ца хилира, хӀара ца хилира, боху, сан шорта экскурсия. ТӀом болуш вада а вада. Уьш вай дешнийн хьашна. Уьш самый безопасный. Наоборот, дийла дина дийцича. Цхьа сий доцуш йоцчу бара, цӀен кийрачу хьокхуш. Жаба, тӀемгонна ма дукха бомбаш. Жаба, Ибрахим бандер локхуш ца хууш хилла. Да я дила, дешна къана жаба, хазайта, Абдулла. Ара хьуна просто гайта, любом случае, дела. Иштта хьалаго. Да, баун бух бо, иза, ну, хӀинца хӀара вар уьш кхузара вай цӀа дӀадахьабелча, ма чех хорш чу. Абдулла, хӀара Ӏарбматта яздина тӀу баян чу тӀу. О, тӀе хьуна идея хьала, о, иштта гуш бу. ЦӀе вац, цӀе вац. Бац. Ца къаьста. هذا الحج ابن وهب. وهب ويا. ХӀара, هذا الحجر ду, хӀара примерно. Муьлха шарахь ду, дац ду яздеш? ХӀара вообще плохо. Ӏабдулла, хӀунда хиъна хьуна те? Иза хьанигам хӀара тӀулг. Ӏабдулла. Вахаб кӀант боху, Вахаб кӀант. Ӏабдулла, иштта тхо тӀе дӀа а вай, хьан валахь кхуза. А чу ма вожа? Амма бухар кор даккхала. Хин тӀехь лаьттачул бухар кор даккхала. А, хьала, стереть бина. А? И тӀуьна лаьттина дела, цунна хир ду кхин просто тӀе юхуш ду, подожди. Мох, Тощенко. Ма боьхалуш хир ю кхуза. Дела. Шен хьала йо, шо та зигира саде, шу йо. ЧӀогӀа йоккха меттиг хилла. Действительно, Ӏамир, зудчо Ӏамир Ӏелин тӀехь команда дар, со цецвер вац хӀинца, кхул тӀехь йолчарна. Эр ду, Жовзан ю, Жовза ю цуьнца, хӀун ю? Жовза Ӏамир Ӏела. Мичара ваьлла хууш стаг вац хьуна. Хьо хьайн бух болчу, хьайн бӀов йолуш зуда ю. Хьайн бух болчу. Хала дина хир ду хьуна цара, хӀунда аьлча обтесать деш. Эш нисдина тӀулгаш ду. Эш до жан царна юха нисдеш баьхкина тӀулгаш ду. Хьажал иштта ур бишни тин цаьрша шен бухана вор ле, цхьа. Хьан вежа Ӏалуа? А? Ай, охо. Осман. Чу багӀанцин? Чу багӀан? Хьо меттиге мел лекха. Лекха йоша да ча тини полоска. А, им ишта ба. Та чу сразу за чу йолча тере юнизи. Ну, сун за это глубина. Жим да ю, шу кӀезиг да. Хем до шо шо. Йоккху да. Долгий день, да хехтен. Эй, вай, тук ца кхачар, хӀунда Ӏел ваччи. Ӏел, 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 деказ дац, яхьан кхоча. Валлахь, кхан дерриг карор дон, Адван. Шен мехкахь дон, дукха хос хӀур. Кхан дерриг карор доккхо. Растяжение хир йо, Турпал. Оп. Растяжение хир йо, Турпал. Растяжение. Ха, ха. Ага. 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 Хьадуьл, дӀадоьлху. Ген гӀойла, да. Кхин ген гӀойла, хвоста, баба. Лахо вале хвоста. Ха, ха, иштта. Яра, иштта, яра, бай. И буьйжин. И буьйжин, хьо, дика буьйжин. Тобу дай та, Турпал. Антенна целики? Во. Вал, вал, вал. Хьала шин куьйга, хьайн луъча гӀор, а тоьхча башхо дац. Пайхамар винчул езачу заман ваккха ханна лерамана, элчан лерамана, мовлид деш лерам ду-кх вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Хьайн кере догӀу. Лекхачу гӀайракха коьртехь, кхарагачу тоьли чохь, эгаш тӀехула мижаргаш тесна, эгаш тӀехула тесна мижаргаш, тӀехула тӀегӀаш. Уьш долуш Хьажи Ӏаш волчу хенахь, цхьа кӀезиг велавелла, шен нана Хеди. Ша ма цхьа хаза хабар дуьйцур дара хьуна. Вайшиннан хан доккха муьлхха хир ду техьа аьлла. Элира бахара, Дала къайле цӀинъяро. رب لي سواك. Тхо кху вархӀе а, стигланна вархӀе а, латтанна юккъехь баккъалла хьайна гӀуллакх дан хьакъ долуш волу паччахь хьо цхьа бен ма вац. لك الحمد, хастам бу хьуна, والثناء, шукру ду хьуна. لك العز والبقاء, хьо даиманна тӀаьхьа вуьсу волу Эли. لك الحمد يا كريم. Шайна схьахочу, шайна бакъахьийта, чу аят деша дуӀа. Де, де, де. Мухьаммад. Дерриге.